weddol surprise bod George wedi dechrau cymeddyd diddordeb yn y raised beds yn yr ardd i ddechrau. A wel, gilon ar ddwy yn ei syniad wedyn i ddymas y cam o'i seis i trial menter bach newydd. Fe wedi dechrau yn mis Mai, yn 12 awr i plannu'r pwmpenni yn y cae. A ydyn ni wedi hadu'r rhai gyda'r dwylo ni. A ydyn gwaith caled, Oh, mae lot o work. Mae lot o work, It's been non-stop, but a massive learning process. And it's been a real experience. We've had family involved, helping when we were planting, and advice as well. We've had help from Ydych Pumpkins as well. They've been great. Fi wedi helpo i casglu pwmpenni, a fi wedi cael lot o ffyn. Fi wedi casglu pwmpenni hefyd gyda mam a dad a cousins a mynd yn y JCB bucket. Ni wedi paratoi'r tir at beth o'n i'n meddwl oedd eisiau arnyn nhw. Dyn nhw ddim wedi cael dim un math o fertiliser, dim ond beth sy'n dod o'r da. Achos mae'n debyg taw na beth mae'r pwmpenni yn lico. Ni'n falch bod nhw wedi dod mor gryf am gyson a beth maen nhw wedi. Ar ôl y gwaith caled, oedd yn hawdd i caru nhw ar ôl yna. Ni yn falch pan fi yn surprised a lot o pumpkin yn y cae. 3-4 mil yn y cae. Really looking forward after the last couple of months. It'll just be lovely just to welcome people here and chat with people and just to show them the farm as well, you know. Mae wedi bod yn menter bach newi a mae wedi bod yn brofiad i ni marfer a tyfu cropiau wahanol yma, fel gwenith a maize, ond mae'r pwmpenni yma wedi bod yn tipyn o wers, mae rai fi weid.